vastu võtta. Head kolleegid, enne kui laiali läheme, pean ma informeerima, et Tartu linnavolikogu menetluses on järgmised eelnõud Tartu linna põhimääruse muutmine ja teiseks arupärimine õpetajate töötasu kohta. Linnavolikogu viies istung toimub 23. jaanuaril 2014 algusega kell 15 siin samas Tartu Ülikooli raamatukogu ruumes. Eestseisuse koosolek toimub 17. jaanuaril kell 11 raekojas ja ühtlasi eelinformatsioonina me anname fraktsioonidele teada, me oleme ette valmistanud ühe infopäeva neile, kes on volikogus esimest korda, tähendab on aeg veel kooskõlastamisel, üks aegi sobi ühele, teine teisele, leiame kõigile enam-vähem sobiva aja, et rääkida uutele saadikutele natukene töönippidest ja oskustest. Head kolleegid, sellega on meie kokkusaamised sel aastal ammendatud. Soovin kõigile kauneid jõule, meeldivat aastavahetust. Aune annab veel märku, et on, kui keegi tahab ka mingi telefoni saada, mis on üle jäänud, antke märku ja ärge häbenege võtta enne teelasumist väike suupiste, mis on samuti lauale välja pandud. Istung on lõppenud.